6 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2025. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda, na ĩndĩ no tũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla channel kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa account yitũ ya TikTok, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Vau ũtonya ũkwata maũvoo maitũ vaa Mũtongoi TV. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kũendeea kũvũthĩĩsya ũtongoi wa silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki kũtetea matambya ala silikalĩ yosete kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula kũkũlya atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei matwaĩĩsye ũteti wĩ na ndaĩa. Na mũnini wa ngavana Masaku kũvũthĩĩsya silikalĩ ĩiweta kana yĩendee kũlulutĩkya mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915, ĩla ĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Twĩambĩĩa nĩ kana atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaendeea kũmũkima Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla maweta silikalĩ yake ta yusũĩte ũlũsani. Atongoi aa na ala matwaĩĩsya ndambũka sokonĩ kũthũkanĩo ila syĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa nĩmathingĩlĩla kana nĩmeũkwatana kwĩkĩĩthya nĩmamwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, vala Kalonzo aweta kana nzama nzaũ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩ na anyanyae ma Ruto na yĩekea ngalĩko yake, o tondũ mũandĩki witũ Mũlei Mũlinge ũkũelesya. Mwamona? Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yambĩĩsye sokonĩ wa Emali kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩsĩla Sultan Hamud Emali kũvikĩa mũtitũ wa Ndei vala atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei makũtana na kũleana na wendekethyo wa atongoi ma ngalĩko ya silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kwenda ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya President William Ruto. Nthĩnĩ wa ndambũka ya atongoi aa ma silikalĩ wa kana ũũ kĩsionĩ kya Nzombe kaũntĩnĩ ya Kitui na Kaiti kaũntĩnĩ ya Makueni, Deputy President Professor Kithure Kindiki, mũtetheesya wa President Farouk Kibet na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senator Aaron Cheruiyot manamwendie Kalonzo Musyoka kũmina ũnyanya wake na Gachagua na ailika silikalĩnĩ ta mbele ĩkwoneka yĩ ya kũmina vinya wa ngalĩko ya ũlei. Tena wewe Kasongo unatuma mtu ya standard 6 hapa ati kulecture Kalonzo Musyoka, ati kumwambia aingie kwa serikali. Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau, si madharau? Na tunasema hii jamii kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. Atongoi aa maweta maĩsa kũlela kĩthitonĩ kyoo kya kũkwatana na nzika yonthe sya kũvetanga President William Ruto kĩvĩlanĩ kumana na kĩla maweta ta ũemetwe kũthĩnĩkĩa mathĩna ma Kenya. Malili mnasemaje? Ati Malili mnasemaje? Ati mnasemaje Malili? Hata hapa ni one term. Kabisa. Kasongo aende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Ameharibu uchumi, hajaharibu? Ameharibu kila kitu, hajaharibu? Na wĩ mũthenya wa mbee kwa ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua kũkinya kũũ kwake kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kwa mũmbunge Mwengi Mutuse, ũla wathakisye mũsoda wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ Deputy President, atongoi aa maina makũmwĩkĩsya ndeto Mwengi Mutuse kwa kĩla maweta ta wĩthĩĩtwe ũitũmĩka nĩ President William Ruto kũthoosya mbaĩ ya Mũkamba kwa silikalĩ. Mutuse Mwengi wa mbaĩ yaitũ, nĩ Mũsĩnĩ, lakini Mutuse naũkie mathikonĩ methe. Mwengi Tafadhali tavw'a Kalonzo akũnenga free advice. Ndũkatw'ĩkĩke kana yu nĩwe kwenda ũkua kĩumo, kĩumo kya Mũkamba vala wavika. No vakaũnengane mwanya tafadhali. Walijaribu watumie Wakamba ili tukosane na Wakikuyu, ndio wakamtoa Riggy G huyu. Lakini